Yaꞈ nyi saˍ laꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve awˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve awˇ kaˇ naˉ ehˉ teˇ te leh shiˍ hk'a gaˬ. Awˬ lawn lonˉ ma Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbiˍlaˆ. Aˍdanˍ lehˬ, yawˇ ve awˬ miˇ ma Iˉvaꞈ htaꞈ heuˆ taˍ peuˬ ve pa taw, maˇ maw maw yaˇ hu la leh yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la ve yoˬ. Oˇ htaˇ Iˉvaꞈ lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ g'a peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ Kaˍiˉnaˆ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ nyu ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ paw la leh, yawˇ htaꞈ Aˍbiˍlaˆ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Aˍbiˍlaˆ lehˬ, yawˬ hawˉ paˍ hpehꞈ leh, Kaˍiˉnaˆ lehˬ, muiˬ caˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, Kaˍiˉnaˆ lehˬ yawˇ muiˬ leh g'a taˍ ve awˬ suhˍ awˬ nyu teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ tuˬ yuˬ laˬ ve yoˬ. Aˍbiˍlaˆ htawˇ, yawˇ ve yawˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu paw la ve yawˬ ehˉ teˇ hkeh yuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Aˍbiˍlaˆ ve taˇ tuˬ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Kaˍiˉnaˆ ve taˇ tuˬ htaꞈ yawˇ maˇ haꞈ yuˬ. Chi htaꞈ pa taw, Kaˍiˉnaˆ lehˬ nyi ma zuhˆ jaˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ nyi ma zuhˆ chehˇ ve le. Nawˬ cawˇ ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve k'o, nawˬ htawˇ g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ chaꞈ chiˆ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ ve pa taw, venˇbaˆ teˇ ceuˬ lehˬ nawˬ ve yehˬ miˉ hpeꞈ lo gaˬ la chehˇ taˍ peuˬ. Yawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ yawˇ htaꞈ g'a ga piˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui nyi ma gu leh, ngaˬ hui ceuˇ caˬ-oˬ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ lonˉ a yoˍ laˆ bon hkawˇ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ g'a peuˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ g'a leh, G'uiˬsha paˇ lo laˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ gaˇ leh yaꞈ nyi caˇ laˇ e maˆ bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo teˇ geh gaˬ la taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ maˇ awˬ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, bon lawˬ ve htaꞈ a yiˇ maˇ te leh hk'a chaw ca kaˇ toˇ chehˇ ve chaw pehꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ gaˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, a naˍ lonˉ htaꞈ kawˆ leh bon lawˬ ve htaꞈ maˇ te tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui kaˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh tawˇ yaw chehˇ ve, Daˍyeˍlaˆ htaꞈ nyi, aˬ miˍ buiˬ hpfuh hk'aw loꞈ e kaꞈ aˬ miˍ maˇ toꞈ, aˬ miˍ maˇ chiˆ leh laˇ caˬ shiˉ hkawˆ hk'aw loꞈ e kaꞈ laˇ maˇ cheꞈ k'oˆ ve chehˇ ve, chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ tuˬ ve G'uiˬsha taiˍ ve awˬ nyi chi hk'e le ve awˬ hk'aw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui ciˉ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e le ve a naˍ a gawˬ lonˉ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve. Awˬ lawn k'o, chi ve awˬ yanˇ chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui laˬ tuˬ ve G'uiˬsha yawˇ dawˇ law leh, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ miˬguiˬ mvuhˇ naw hpaˍ htaˇ kaꞈ suhˍ nyi teˇ nyi le awˬ tehˬ tehˬ k'o aˉ nyi htaˇ cawˇ ve naˉ, oˇ ve Liꞈ hpu hk'aˇ suh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve awˬ nyi hk'aˇ suh shawˍ law k'o, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ k'awꞈ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ co-e hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh bon lawˬ ve chi ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'e le suhˍ nyi htaꞈ k'awꞈ la ve naˉ. G'uiˬsha taiˍ ve yaꞈ nyi hk'e le ve teˇ nyi chi awˬ jehˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ tuˬ k'oˆ a ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi hk'e le g'a leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ ve chi awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pon nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ miˬguiˬ hk'oˆ lo peuˬ la leh, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yaˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve, a hkaw a piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo dawꞈ laˇ htawˇ laˇ-oˆ, tawˇ yaw laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ taˍ ve Liꞈ hpu chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le na g'a leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve pa taw, nawˬ awˬ bon piˇ laˇ naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ piˍ htaꞈ g'aꞈ nyi laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ htaꞈ k'awꞈ gaˬ la peuˬ le. Awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ ngaˬ hui dawˇ nyi laˬ ve chi awˬ hk'e leh nyiˇ maˬ shehˆ maˬ gaˬ la peuˬ a ve, gaˬ laˇ ve ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ hehˉ. Maˇ heˆ k'o kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'e leh nawˇ daꞈ maˇ nawˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha Aˍdanˍ Iˉvaˆ htaꞈ hpaˍ leh Eˍdenˍ hkuˇ hk'aw lo chehˇ tcuh ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Leh chaw yaˇ G'uiˬsha ve hkawˇ maˇ na ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh, G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve htaꞈ caˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Iˉ shiˍ G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve htaꞈ caˇ ve. Chi pa taw leh awˬ hk'aw hk'e hpehꞈ la ve le. G'uiˬsha hkawˇ kaˇ laˇ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ huiˉ ma kawˆ jaˇ leh ca hpaw vaꞈ ve k'o, awˬ k'u nyi hpehꞈ chehˇ ve lawˬ tehꞈ yawˇ huiˉ ma nyi mawˬ la leh, oˇ htaˇ G'uiˬsha laˬ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Aˍdanˍ-oˬ, Aˍdanˍ-oˬ, nawˬ hk'aˬ chehˇ ve le. Ngaˬ nawˬ hkawˇ kaˇ laˇ leh, ngaˬ awˬ k'u nyi hpehꞈ chehˇ ve pa taw leh, kawˆ jaˇ leh ca hpaw vaꞈ k'o, nawˬ awˬ k'u nyi hpehꞈ ve a shu k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ ngaˬ taˇ caˇ k'oˆ ve iˉ shiˍ caˇ-oˬ leh a tehꞈ, G'uiˬsha chi Aˍdanˍ chi hk'e k'oˆ piˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ te laˇ leh G'uiˬsha ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve hpaˍ shaˍ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve hpaˍ shaˍ teˇ ceuˬ le le chi awˬ hk'e leh, ศาสนาทุกศาสนาเลยในโลกนี้แสวงหาพระเจ้า G'uiˬsha g'aꞈ ca ve k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve hpaˍ shaˍ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha g'aꞈ ca ve, chi ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi ve G'uiˬsha ve Hkriꞈ ve awˬ moˍ chi ve teˇ moˍ maˇ heˆ law k'o, Yuˇdaꞈ chaw geh laˬ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ Yuˇdaꞈ chaw geh laˬ ve hpaˍ shaˍ chi ve teˇ maˬ chaw G'uiˬsha chaw yaˇ g'aꞈ ca ve k'o, hpaˍ shaˍ chi teˇ maˬ ceh cawˬ ve G'uiˬsha chaw yaˇ g'aꞈ ca ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve ศาสนา teˇ ceuˬ le le chaw chaw yaˇ G'uiˬsha g'aꞈ ca ve, hk'aˬ hk'e te daꞈ k'o G'uiˬsha g'a tuˬ ve cawˇ caˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi ve hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Aˍdanˍ Iˉvaˆ iˉ shiˍ caˇ leh hpaw vaꞈ ve G'uiˬsha, Aˍdanˍ-oˬ, Aˍdanˍ-oˬ, nawˬ hk'aˬ chehˇ a le k'oˆ ve G'uiˬsha chaw yaˇ g'aꞈ ca laˬ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui ve hpaˍ shaˍ ngaˬ hui ve yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ chi hk'e leh G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ g'aꞈ ca laˇ ve, G'uiˬsha hkawˇ ponˬ leuˉ leh chaw yaˇ venˇbaˆ hpehꞈ leh G'uiˬsha caˉ daꞈ maˇ g'aw ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chaw yaˇ g'aꞈ ca laˇ ve le. Aˍdanˍ-oˬ, nawˬ hk'aˬ chehˇ ve le. Ngaˬ awˬ hk'e leh nawˬ hkawˇ kaˇ leh awˬ k'u nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh kawˆ jaˇ leh cawˬ hpaw vaꞈ ve. Nawˬ awˬ k'u nyi hpehꞈ ve a shu k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ ngaˬ taˇ caˇ k'oˆ laˇ ve iˉ shiˍ caˇ-oˬ laˇ. Leh caˇ-oˬ leh a tehꞈ, G'uiˬsha chi Aˍdanˍ na piˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ, Aˍdanˍ hk'a shuˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ hk'aˬ chehˇ ve le. Nawˬ caˉ daꞈ cawˇ ve, nawˬ k'awꞈ la cawˇ ve aˬ, ngaˬ mehˬ, ngaˬ G'uiˬsha mehˬ. Nawˬ hk'aˬ chehˇ ve le. Nawˬ aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le. Nawˬ venˇbaˆ te chehˇ ve laˇ. Nawˬ venˇbaˆ te ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ kawˆ ve laˇ. Nawˬ venˇbaˆ te ve leh ngaˬ geh maˇ laˬ ve laˇ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ hto la chehˇ, k'oˆ la chehˇ, yaw la chehˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hpaw k'ai chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma kuˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ ma kaˇ chehˇ-aw laˇ. Chaw yaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve htaꞈ pa taw leh, chaw yaˇ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ chaw yaˇ ca maˇ g'a le. Yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ve, yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha geh k'awꞈ k'awꞈ la g'a tuˬ chi htaꞈ G'uiˬsha chaw yaˇ geh laˬ leh ca la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, maꞈ poˍ lonˉ heuˆ sha hpawˇ hk'oˆ chehˇ a leh, caꞈ poˍ g'aꞈ paˍ maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ, caꞈ poˍ g'aꞈ ve awˬ hk'aw maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve ceˇ. Heuˆ sha hpawˇ hk'oˆ chehˇ a leh, caꞈ poˍ g'aꞈ tu a laˇ ve teˇ htaˇ, g'aꞈ tawˆ e laˇ ve teˇ htaˇ, pa haˉ teˇ ceuˬ cawˬ ve chaw hk'aˬ hpawˇ nyi a kaꞈ iˉ kaˆ tiˉ tiˉ k'ai ve htaꞈ pa taw leh, k'awꞈ k'awꞈ la kuiˬ ca maˇ g'a laˇ k'o, yaꞈ k'aw yaꞈ laˇ k'o dawˇ haˍ jaˇ ve ceˇ k'o ma. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ chi le, hk'aˬ hpawˇ nyi a kaꞈ hk'a shuˍ k'ai ve htaꞈ pa taw leh awˬ ti awˬ taˇ ca maˇ g'a oˇ hk'e k'ai laˇ ve k'ai ve naˉ. Chi hk'e le ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ ca k'awꞈ e tuˬ ca maˇ g'a k'o, leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'ai le k'oˆ k'o, ponˬ k'ai ponˬ laˬ k'o caꞈ poˍ naˍ maˇ peuˬ g'a laˇ k'o, hk'e ci baˬ e ci suh baˬ e ve le. Oˇ hk'e le ve chi htaꞈ pa taw leh, caꞈ poˍ g'aꞈ paˍ awˬ hoˉ chi hpaˇ, caꞈ poˍ g'aꞈ paˍ nyi paˍ awˬ hoˉ chi hpaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ law k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ caꞈ poˍ g'aꞈ toˇ chehˇ ve, caꞈ poˍ g'aꞈ paˍ chi ngaˇ ceuˬ cawˬ k'oˆ ve ceˇ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caꞈ poˍ g'aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a yehˇ leh g'a te ve ngaˇ ceuˬ cawˬ ve chi, aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ le. Oˇ hk'e te law k'o hk'e leh, caꞈ poˍ yawˇ g'aꞈ chehˇ ve caꞈ poˍ oˇ ve chaw laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ chehˇ ve haw loꞈ k'oˍ lonˉ hk'aw, heuˆ sha hpawˇ lonˉ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, chi hk'e k'oˆ ve ceˇ. Maꞈ poˍ lonˉ ve aˬ htoꞈ ma ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ maꞈ poˍ lonˉ ve yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma caꞈ poˍ g'aꞈ paˍ leh, yaꞈ k'aw g'uˇ a laˇ leh, heuˆ sha hpawˇ k'awꞈ k'oꞈ e maˇ gaˬ ve, oˇ hk'e le hpehꞈ laˇ k'o, lonˉ hta laˇ k'o naˉ, ngaˬ hui awˬ to chi ngaˬ hui g'a hkanˍ yuˬ ve ceˇ k'o, htaiˇ hkawˇ k'o สารภาพ le. Ngaˬ yaꞈ k'aw yaꞈ law g'a hkanˍ yuˬ ve ceˇ k'o, yaꞈ k'aw yaꞈ kaꞈ ngaˬ maˇ ca yaꞈ sheˍ mehˍ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ te k'ai k'oˆ ve suhˍ ve ceh tiˉ cawˬ ve le. Chi pa taw caꞈ poˍ g'aꞈ paˍ oˇ ve chaw yawˇ yaꞈ k'aw yaꞈ law k'o, ngaˬ yaꞈ k'aw yaꞈ law tehꞈ k'oˆ leh g'a hkanˍ yuˬ g'a haꞈ yuˬ ve ceˇ k'o, awˬ tcuhˉ peuˬ g'a hto piˇ ve le. Ngaˬ yaꞈ k'aw yaꞈ law maˇ ne tehꞈ k'oˆ leh a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a hkanˍ yuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma uiˍ leh cheuˬ muiˬ ve te leh, yaꞈ k'aw yaꞈ awˬ kaꞈ chaw hkawˇ maˇ na na tehꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ g'aˇ hteꞈ kaˇ vaˇ k'ai law k'o lehˬ, oˇ ve suh ve le awˬ leh meuˇ k'o k'awꞈ la maˇ gaˬ-oˬ. Oˇ hk'e le ve naˉ, chi pa taw leh awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ chi awˬ, yawˇ ve a shaꞈ poˬ tuˬ, caꞈ poˬ oˇ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ ceh ve G'uiˬsha hpawˇ lonˉ hk'oˆ k'awꞈ k'awꞈ la g'a tuˬ chi awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ yawˇ g'a tawˇ cawˇ ve chaw, yaꞈ k'aw yaꞈ laˇ k'o, yawˇ lehˬ yaꞈ k'aw yaꞈ awˬ lawn tehꞈ k'oˆ leh, oˇ hk'e le yawˇ g'a haꞈ yuˬ ve tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve ceˇ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, yaꞈ k'aw yaꞈ laˇ awˬ lawn, ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yaꞈ awˬ lawn tehꞈ hkanˍ yuˬ laˇ awˬ lawn k'o, caꞈ poˬ g'aꞈ paˍ oˇ ve teˇ g'aˇ te cawˇ ve nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ chi awˬ, caꞈ poˬ chi awˬ hk'e leh, co mvuhˇ jaˇ kuiˬ g'aˇ hteꞈ taˆ e k'oˆ ve ceˇ. Mvuhˇ hpyawˬ le, mvuhˇ hpyawˬ g'aˇ hteꞈ taˆ e, mvuhˇ hpyawˬ g'aˇ hteꞈ taˆ e a laˇ k'o, co mvuhˇ hpyawˬ gaˬ a laˇ k'o, coˬ oˇ caˉ daꞈ ve oˇ ve, ka suhˍ saˍ le caˉ daꞈ ve tawˇ yaw daꞈ ve oˇ ve chi g'aˇ hteꞈ daꞈ ve ceˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ mvuhˇ hpyawˬ mvuh a laˇ k'o, oˇ ve naˍ maˇ hpehˇ ve oˇ ve awˬ g'aˇ piˇ ve oˇ ve htaꞈ yuˬ yawˇ a leh, naˍ maˇ hk'e ceh maˇ yehˇ tuˬ ve oˇ hk'e le te g'a ve ceˇ. Mvuhˇ hpyawˬ taˆ e mvuh a laˇ k'o le caꞈ poˬ chi. Chi pa taw leh, yawˇ lehˬ yaꞈ k'aw yaꞈ awˬ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ yuˬ a laˇ k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ yawˇ g'a te ve chi caꞈ poˬ chi g'aˇ hteꞈ g'a poˬ taˆ e ve ceˇ. Chi mvuh mvuh g'a chehˇ ve le. Oˇ hk'e g'a te ve. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, yaꞈ k'aw yaꞈ laˇ ve caꞈ poˬ g'aꞈ paˍ oˇ ve teˇ g'aˇ k'oꞈ e kuiˬ ca maˇ g'a laˇ k'o, hk'aˬ hk'e g'a te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ chi g'a haꞈ shaˉ ve k'o, g'a haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma haꞈ shaˉ ve le tehꞈ k'oˆ law, yawˇ ve caꞈ poˬ naˍ maˇ-oˬ, yawˇ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve ceˇ. Maˇ htiˇ maˇ htaw yehˇ baˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Yawˇ yaꞈ k'aw yaꞈ e ve pa taw leh, yawˇ k'ai ve leh, G'uiˬsha hpawˇ lonˉ yawˇ caꞈ poˬ k'awꞈ deh tuˬ ve oˇ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ teˇ hk'aˇ chehˇ ve maˇ shiˍ ve pa taw leh, hk'e k'o yawˇ caꞈ poˬ yaꞈ kuiˬ oˇ ve hk'aˬ feu cawˬ ve maˇ shiˍ pa taw, naˍ maˇ k'oˆ ve chi shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ chi yawˇ g'a haꞈ shaˉ ve, hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve le. Maˇ htiˇ maˇ htaw yehˇ baˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ, chi hk'e g'a dawˇ nawˇ a ve tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Caꞈ poˬ g'aꞈ paˍ chi shehˆ ceuˬ, awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ taˆ e mvuh a laˇ leh naˍ maˇ haꞈ shaˉ laˇ-oˬ k'o, hk'aˬ hk'e g'a te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh, nawˬ hui maˇ k'awꞈ k'awꞈ e kuiˬ awˬ ti oˇ ve hk'aˬ teˇ hk'aˇ le tehꞈ k'oˆ ve, g'aˇ hteꞈ g'a caˉ daꞈ ve ceˇ k'o, htaiˇ hkawˇ k'o suhˍ saˍ le. G'aˇ hteꞈ tawˇ g'a yaw ve, g'aˇ hteꞈ g'a yaw, g'aˇ hteꞈ g'a caˉ daꞈ ve, hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve, hk'aˬ hpawˇ g'a k'oꞈ e cawˇ ve, hk'aˬ hpawˇ le hk'aˬ hk'e le g'aˇ hteꞈ g'a k'oˆ daꞈ ve, hk'aˬ hk'e chi hk'e g'aˇ hteꞈ g'a k'oˆ daꞈ leh, oˇ hk'e g'a te ve g'aˇ hteꞈ, yaꞈ k'aw g'uˇ le. Chi pa taw leh, chi mvuh mvuh kaꞈ taˆ e-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ tawˇ maˇ yaw yaw te caꞈ poˬ teˇ k'awꞈ g'aꞈ toˇ chehˇ ve law k'o hk'e leh, maˇ caˉ daꞈ chehˇ law k'o, oˇ ve hk'a dehꞈ maˇ k'awꞈ caˉ daꞈ law k'o hk'e leh, awˬ leh meuˇ k'ai kuiˬ ca maˇ g'a k'o hk'e leh, caꞈ poˬ naˍ maˇ peuˬ a laˇ k'o k'awꞈ e maˇ gaˬ ve naˉ, oˇ hk'e le ve. Leh awˬ leh meuˇ ngaˇ ceuˬ teˇ ceuˬ caꞈ poˬ g'aꞈ paˍ oˇ ve hk'aˬ hk'e g'a te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, oˇ awˬ yawˇ caˉ daꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˆ peuˬ awˬ yawˇ tawˇ yaw daꞈ chehˇ ve oˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ k'o, oˇ hk'e g'a te ve ceˇ. Ngaˬ caꞈ poˬ g'aꞈ chehˇ ve hk'e nawˬ caꞈ poˬ g'aꞈ ve yoˬ, chi hk'e chehˇ ve nawˬ hk'oˆ maˇ ca na gaˇ, ngaˬ hk'e te gaˇ te ve k'oˆ law k'o, maˇ hpehꞈ oˇ ve suh ve le. Chi pa taw leh oˇ hk'e te ve law k'o, yaꞈ k'aw g'uˇ a ve caꞈ poˬ g'aꞈ paˍ oˇ ve teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo yawˇ k'awꞈ k'awꞈ e gaˬ tuˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ, ngaˬ hui yaꞈ nyi chaw yaˇ kaꞈ chi ve hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve htaꞈ caˇ leh le, venˇbaˆ hpehꞈ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'uˇ toˇ chehˇ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha geh lo k'awꞈ k'awꞈ la g'a tuˬ le. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ ceuˬ g'a te cawˇ ve lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ g'a lawˬ hpehˇ ve yoˬ. Oˇ, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ te-oˬ law, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ yaˇ law tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui g'a hkanˍ yuˬ ve yoˬ k'oˆ gaˇ. Lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui g'a hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, oˇ, ngaˬ hui awˬ te daꞈ ve le. Shu htaꞈ kaꞈ ngaˬ maˇ ca dawˆ pehˍ, shu mawˇ kaꞈ ngaˬ maˇ ca hk'awˇ, shu kaꞈ ngaˬ maˇ ca deˇ daꞈ, shu kaꞈ ngaˬ maˇ beuꞈ jaw, shaˍ leuˉ leh ngaˬ k'awꞈ cawˬ ve ceh kaꞈ shu htaꞈ k'awꞈ piˇ chehˇ ve, ngaˬ awˬ hk'e leh chaw daꞈ teˇ g'aˇ yoˬ, ngaˬ venˇbaˆ yaˇ maˇ heˆ-oˬ k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ to venˇbaˆ yaˇ maˇ heˆ tehꞈ dawˇ leh chaw daꞈ tehꞈ shawˍ chehˇ ve chaw, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ to ngaˬ lehˬ venˇbaˆ yaˇ yoˬ, ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yaꞈ e ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law tehꞈ maˇ hkanˍ yuˬ ve law k'o hk'e leh, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ chi G'uiˬsha geh lo k'awꞈ k'awꞈ la g'a tuˬ ve chi haꞈ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aˇ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi Aˍdanˍ Eˇvaˆ G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve htaꞈ caˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ hpaw vaꞈ chehˇ ve chi G'uiˬsha g'aꞈ ca chehˇ ve k'awꞈ laˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ maˍ piˇ chehˇ ve awˬ hkuiˉ peuˬ venˇbaˆ g'a lawˬ hpehˇ ve, ngaˬ lehˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ ve, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ yaˇ yoˬ tehꞈ g'a hkanˍ yuˬ ve, g'a haꞈ yuˬ ve, oˇ hk'e te taˉ peuˬ law k'o hk'e leh, mvuh chaweh taˆ e leh le, mvuh chaweh taˆ e leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ caˉ daꞈ cawˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ, G'uiˬsha paˇ lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ jiˆ laˬ cawˇ ve, oˇ hk'e te htaˇ G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui paˇ lo jiˆ laˬ leh ngaˬ hui G'uiˬsha hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ laˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ te ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Chi ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ hk'aˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi pa taw leh yaꞈ nyi awˬ hkuiˉ peuˬ chaw yaˇ teˇ ca G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh venˇbaˆ te chehˇ ve chi htaꞈ G'uiˬsha geh lo k'awꞈ k'awꞈ la g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha Liꞈ hpu awˬ hk'aw cuˇ leh awˬ hk'aˇ chi hk'e maˍ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ mehˉ k'ai chehˇ ve, co hpawˇ ha hpawˇ yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha g'aꞈ ca chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ g'aꞈ ca laˇ chehˇ ve le. Yawˇ ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ la tuˬ, yawˇ gu teh ve ha lehˬ ve bon hkawˇ, yawˇ gu teh ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui g'aꞈ ca chehˇ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3:15 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Vuiˬ htaꞈ Nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ leh yaˇ miˇ ma ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ chi teˇ nyi k'o caˇ paˍ hpehꞈ daꞈ tuˬ ve. Vuiˬ-oˬ, nawˬ hk'e leh yaˇ miˇ ma ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hkui mehˍ cuˇ aꞈ htawˆ tuˬ yoˬ. Yaˇ miˇ ma ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hkui mehˍ cuˇ hk'e leh vuiˬ oˉ k'oˍ aꞈ htiꞈ cehˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve shehˆ teˇ chi ngaˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yaw a ve prophet hkawˇ chi awˬ hk'e leh, teˇ nyi k'o, G'uiˬsha kanˉ hk'a gu tehˬ ve chaw teˇ g'aˇ laˬ leh, venˇbaˆ yaˇ miˬguiˬ chaw yaˇ ponˬ laˇ tuˬ ve chaw awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ a ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve teˇ chi nyiˇ Aˍbraˍlaˍhanˍ maˇ k'ai sheˍ htaˇ kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ iˉ shiˍ caˇ htaˇ ceh kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, kanˉ hk'aˇ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te gu a ve chaw oˇ kaˬ lo kaꞈ k'oˆ teh taˍ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi ve chaw, chaw yaˇ yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai-oˬ ve pa taw leh, venˇbaˆ hk'aw k'ai-oˬ ve pa taw, venˇbaˆ k'awꞈ k'awꞈ la g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu teh ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw caˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ, ka naˉ uiˍ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha haꞈ leh piˇ a ve Aˍdanˍ Eˇvaꞈ htaꞈ le, Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'a mawˬ ve. Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ ve awˬ lawn chi kaꞈ awˬ na awˬ ve awˬ pa awˬ e ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ pui daꞈ le. Venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ, Kaˍiˉnaˆ awˬ hk'e leh muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ nawˬ ngaˬ hui shaˍ ve hk'e le yoˬ le. Aˍbeˍlaˆ hk'e yawˬ hu paˍ. Chi pa taw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tuˉ taˇ la ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi Aˍbeˍlaˆ ve tuˉ taˇ tuˬ haꞈ yuˬ ve, Kaˍiˉnaˆ ve tuˉ taˇ tuˬ maˇ haꞈ yuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o, Kaˍiˉnaˆ tuˉ taˇ ve, tuˉ taˇ tuˬ chi awˬ hk'e leh maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ kuiˉ awˬ behˬ tuˉ taˇ leh k'o, Liꞈ hpu hk'aw teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Venˇbaˆ uiˍ jaˇ chi hk'e htaˇ k'o, le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw Kaˍiˉnaˆ tuˉ taˇ ve awˬ hk'e leh awˬ kuiˉ awˬ behˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ le. Chi hk'e htaˇ k'o, leh Kaˍiˉnaˆ tuˉ taˇ ve chi awˬ hk'e leh g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw-e hpehꞈ ve pa taw, to nuˇ to shaˆ maˇ heˆ ve pa taw leh kaꞈ htaˇ k'o, awˬ lawn k'o, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Nawˬ muiˬ aˍ vaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha g'a taˇ ve k'o, G'uiˬsha heuˆ ve muiˬ aˍ vaˇ ve kaꞈ maˇ heuˆ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Chi pa taw leh muiˬ aˍ vaˇ ve awˬ ceuˬ taˇ ve pa taw, awˬ suhˍ cawˬ ve tuˉ taˇ pa taw G'uiˬsha maˇ heuˆ ve kaꞈ htaˇ k'o, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e maˇ k'oˆ le. Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e maˇ k'oˆ. Muiˬ aˍ vaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha taˇ ve, G'uiˬsha heuˆ ve yoˬ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve yoˬ mehˍ laˇ. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw yonˍ yaꞈ ve, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ maˍ yaꞈ ve, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ yonˍ yaꞈ ve k'oˆ chehˇ ve chi hk'e le ve k'oˆ gaˇ ve. A shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh yuˬ ve le, a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh k'oˆ chehˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na Kaˍiˉnaˆ ve tuˉ taˇ tuˬ aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ ve le. Tuˉ taˇ tuˬ aꞈ maˇ heˆ, pa haˉ cawˬ ve aˬ, chaw aꞈ pa haˉ cawˬ ve k'o. Awˬ lawn k'o, nawˬ te daꞈ k'o hk'e leh ngaˬ haꞈ yuˬ ve maˇ heˆ laˇ. Nawˬ maˇ te daꞈ k'o hk'e leh, nawˬ maˇ piˇ laˇ kaꞈ ngaˬ maˇ haꞈ yuˬ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Kaˍiˉnaˆ te ve taˇ heˆ, Kaˍiˉnaˆ awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve Kaˍiˉnaˆ te ve chaw G'uiˬsha haꞈ yuˬ maˇ g'a ve chaw, G'uiˬsha haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ taˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ ve le. Aˍbeˍlaˆ ve taˇ heˆ chaw, Aˍbeˍlaˆ ve awˬ to awˬ hk'aw Aˍbeˍlaˆ ve taˇ heˆ chaw, G'uiˬsha haꞈ yuˬ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ ve tuˉ taˇ tuˬ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve k'o, Kaˍiˉnaˆ kaꞈ Aˍbeˍlaˆ hk'e le, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ leh, yawˇ te ve taˇ heˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ e law hk'e k'o, Kaˍiˉnaˆ ve tuˉ taˇ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve k'oˆ gaˇ ve. Chi ve chi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ve tcuhˉ kuiˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve k'oˆ chehˇ ve le. Liꞈ hpu awˬ leuˉ k'oˆ k'ai ve maˇ heˆ. Liꞈ hpu k'awꞈ htehˍ ve kaꞈ maˇ heˆ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ chehˇ ve. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le dawˇ hk'aˇ pa tuˬ loˍ ve. Kaˍiˉnaˆ ve taˇ tuˬ awˬ ceuˬ awˬ hk'e leh maˇ daꞈ leh le, awˬ kuiˉ awˬ behˬ tuˉ taˇ leh k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Taˇ k'oˆ, venˇbaˆ uiˍ jaˇ, taˇ htehˍ k'oˆ ve le. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw ca nyi k'awꞈ htehˍ ve, tawˆ baˬ ve, venˇbaˆ uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ a ve, hpehˇ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ a ve le. Yaꞈ nyi taˇ htehˍ keu leh, Kaˍiˉnaˆ tuˉ taˇ ve chi awˬ hk'e leh g'awˇ caˉ maˍ caˉ hpehꞈ ve pa taw, muiˬ aˍ vaˇ ve hpehꞈ ve pa taw G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ kaꞈ taˇ k'oˆ. Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e maˇ k'oˆ. Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ awˬ hk'aw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha awˬ liˇ piˇ ve hk'aˬ hk'e piˇ ve le. Muiˬ aˍ vaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha g'a taˇ ve k'o, G'uiˬsha heuˆ ve mehˍ laˇ, G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw, G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ ve chi Kaˍiˉnaˆ yawˇ te maˇ daꞈ ve pa taw leh, yawˇ ve a shaꞈ caˉ daꞈ ve le, yawˇ ve awˬ to aꞈ caˉ daꞈ ve taˇ tuˬ aꞈ maˇ heˆ tehꞈ ngaˬ hui cawˬ kaˬ lo g'a mawˬ chehˇ ve. Chi pa taw leh Kaˍiˉnaˆ yawˇ hk'aˬ hk'e ve maˇ daꞈ ve le. Kaˍiˉnaˆ chi awˬ hk'e leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, เจ้าโกรธทำไม Nawˬ aˬ htoꞈ ma te beuꞈ ve le. Nawˬ aˬ ma te nyi k'awꞈ mehˆ naˆ hk'e ceh ceh beuꞈ ve le, aˬ ma te nyi ma hk'e ceh ceh zuhˆ ve le tehꞈ G'uiˬsha chi Kaˍiˉnaˆ na nyi piˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Kaˍiˉnaˆ chi awˬ beuꞈ jaˇ ve, aˬ ma pa taw leh yawˇ beuꞈ jaˇ ve pa taw leh yawˇ ve tuˉ taˇ tuˬ aꞈ kaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ beuꞈ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ nyi paˍ Aˍbeˍlaˆ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ k'awꞈ beuꞈ ve k'o, dawˇ a nyi. Nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le aꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ beuꞈ. Beuꞈ puiˉ ve chaw taˇ hpehꞈ. Nyi ma zuhˆ puiˉ ve taˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve, maˇ zuhˆ ve maˇ hpehꞈ le. Awˬ lawn k'o hk'e leh chaw yaˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, aˬ miˍ shaˉ hk'oˆ caˇ ve pa taw leh, aˬ htoꞈ ma kaꞈ awˬ beuˬ hk'ehˆ caˇ ve pa taw leh, ceˇ te maˇ cawˇ laˇ k'o nyi ma shiˍ chi kaꞈ g'uiˬ g'aw beuˬ hk'e k'ai ve k'o, g'a vaˇ daꞈ ve maˇ cawˇ, maˇ ca yawˇ hpehꞈ k'oˆ leh hk'e k'ai ve. Te pa taw taˇ beuꞈ k'oˆ laˇ ve chaw te maˇ laˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, beuꞈ ve awˬ beuꞈ hpehꞈ-aw, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ nyi taˇ k'ai piˇ k'oˆ ve, choˬ kaˬ lo laˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve, beuꞈ ve awˬ beuꞈ hpehꞈ-aw, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ nyi taˇ k'ai piˇ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw leh, beuꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha taˇ beuꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve le. G'uiˬsha chi taw taw beuꞈ leh mvuhˇ nyi k'ehˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ beuꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh ngaˬ hui maˍ laˇ chehˇ ve chi, Kaˍiˉnaˆ chi yawˇ beuꞈ jaˇ ve G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, nawˬ te daꞈ k'o hk'e leh ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ te maˇ daꞈ k'o venˇbaˆ yehˬ miˉ hk'aw bon a ve mehˍ le. Nawˬ htaꞈ pawˆ k'oˆ nawˬ htaꞈ pawˆ cheꞈ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi Kaˍiˉnaˆ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, nyi ma zuhˆ leh nyi ma maˇ sha ve beuꞈ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e ceh ceh hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Aˍbeˍlaˆ chi awˬ hk'e leh Kaˍiˉnaˆ tuˉ taˇ tuˬ yaˇ, G'uiˬsha taˇ haꞈ yuˬ piˇ-oˬ ve, ngaˬ iˉ paˍ tuˉ taˇ tuˬ yaˇ, yawˬ ehˉ maˇ heˆ leh maˇ heˆ kaꞈ yawˇ hk'e leh k'oˆ piˇ-oˬ laˇ. Aˉ ca k'oˆ k'oˆ ve Aˍbeˍlaˆ chi awˬ le, a shu yawˇ hk'aˇ tuˉ taˇ ve. Kaˍiˉnaˆ Aˍbeˍlaˆ teˇ hk'e kaꞈ maˇ ca deˇ, Aˍbeˍlaˆ teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ ca hehꞈ hkehˉ, Aˍbeˍlaˆ teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ ca hk'aiˉ, Aˍbeˍlaˆ teˇ peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve Kaˍiˉnaˆ ve taˇ yuˬ chi hk'e kaꞈ maˇ ca k'oˆ piˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te leh Kaˍiˉnaˆ chi Aˍbeˍlaˆ ca beuꞈ ve le k'o, aˬ htoꞈ ma te leh awˬ leh meuˇ beuꞈ ve chi hk'aˬ hk'e ceh ceh hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ law, yawˇ ve awˬ nyi paˍ hk'a k'aw-e ve kaꞈ k'awꞈ dawˆ pehˍ sheˍ ve nawˬ dawˇ nyi. Beuꞈ ve nyi ma zuhˆ ve awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ yuˬ tiˍ maˇ g'a ve le. Hk'aˬ hk'aw tawˆ chehˇ ve g'a mawˬ ve hk'aˬ hk'e mawˬ le. Naˆ tawˇ lehˉ kaꞈ k'awꞈ bawˆ keu dawˆ pehˍ ve k'oˆ leh, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ g'a hteꞈ tawˆ chehˇ ve le. Nyi ma zuhˆ ve a laˬ pa taw teˇ hkui tiˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'ai le. Yaꞈ shu htaˇ maˇ te cawˇ law k'oˆ ma neˬ hk'e kaꞈ beuꞈ jaˇ leh g'a te keu shiˍ k'oˆ k'o, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh htawnˍ hk'aw loꞈ-e ve le. Oˇ hk'e g'a te chehˇ beuꞈ ve a pa taw leh, chi a pa taw leh, beuꞈ ve teˇ ceuˬ nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw la chehˇ ve. Kaˍiˉnaˆ chi yawˇ beuꞈ jaˇ ve a pa taw leh, yawˇ beuꞈ jaˇ nyi ma zuhˆ jaˇ ve a pa taw leh, yawˇ ve awˬ nyi paˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ k'awꞈ tiˇ pehˍ ve. Chi ve chi awˬ hk'e leh beuꞈ ve a laˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ จิตวิทยา le nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve, cuˇ yiˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ ve ceˇ. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ yaˇ cawˬ ve, yaˇ miˇ yaˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yaˇ ehˉ le. Yaˇ ehˉ oˇ ve chi awˬ hk'aˇ hk'aw chehˇ k'o hk'e leh, chaw g'uiˇ toˇ g'uiˇ toˇ te laˇ k'o, yawˇ ve chi beuꞈ jaˇ ve k'o, yawˇ ve k'o chi jawˇ g'awˬ jiˆ cehˬ g'awˬ jawˆ cehˬ a gaˇ ve chi k'o, beuꞈ jaˇ nyi ma zuhˆ jaˇ ve yaˇ oˇ ve hk'e te pa taw yaˇ dawˆ ve. Ca pa taw leh meuˇ saˍ laꞈ oˇ ve geh laˬ leh, ca na la ve naˉ hk'aˬ hk'e te cawˇ le yawˇ mehˍ k'oˆ leh, saˍ laꞈ oˇ ve hk'a na nyi piˇ ve ceˇ le. Nawˬ ve yaˇ chi yaˇ ehˉ chi nyiˇ g'aˇ chi a shaꞈ hk'aˬ ma gaˬ le k'o, teˇ g'aˇ k'o hk'e leh ngaˇ hk'awꞈ hkawꞈ hk'awꞈ e le, teˇ g'aˇ k'o suhˍ hk'awꞈ hiˉ hk'awꞈ e ceˇ. Oˇ hk'e ceh sheˍ ve yawˇ yaˇ chi, chi hk'e k'oˆ ve ceˇ oˇ ma ce le. Hk'e te saˍ laꞈ oˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Nawˬ yaˇ oˇ ve nyiˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ g'a taˆ ve oˇ ve chi, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ca hpehꞈ k'ai maˇ g'a lawˬ lawꞈ ve awˬ vuiˬ g'a taˆ ve k'o ce. Nawˬ a shaꞈ hk'aˬ ma gaˬ le. Nawˬ hk'e leh awˬ hpawˇ g'uiˇ leh yaˇ g'a cawˬ, nawˬ ve yaˇ chi a shaꞈ chi hiˉ sheˍ ve a. Nawˬ nyi ma zuhˆ ve nawˬ beuꞈ ve awˬ ceuˬ chi nawˬ yaˇ awˬ hk'oˆ ca tehˬ piˇ leh nawˬ yaˇ hkanˍ yuˬ tcuh ve chaw ca hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Teˇ peuˬ na laˇ. Nawˬ yaˇ chi aˬ htoꞈ ma te leh nawˬ htaꞈ beuꞈ tuˬ ve yuˬ keu laˇ ve laˇ na piˇ ce. Yawˇ yaˇ awˬ yawˇ htaꞈ beuꞈ tuˬ ve maˇ yuˬ keu laˇ ma. Hk'e k'o hk'e nawˬ yaˇ chi nawˬ htaꞈ beuꞈ tuˬ ve maˇ yuˬ keu laˇ ve law k'o hk'e leh, nawˬ awˬ hk'aw cawˬ ve beuꞈ tuˬ ve nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ chi nawˬ yaˇ yuˬ tawˆ laˇ ve law vaˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, awˬ yoˬ laˇ. Yawˇ chi awˬ hk'e leh yawˇ awˬ hpawˇ htaꞈ beuꞈ ve law ce k'o ma. Yawˇ awˬ hpawˇ htaꞈ nyi ma zuhˆ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hpawˇ htaꞈ deˇ maˇ haˆ leh, baˬ haˉ la ve htaꞈ hkiˉ ve naˍ maˇ shiˍ naˉ, dawˆ la ve htaꞈ kawˆ ve naˍ maˇ shiˍ naˉ, chi pa taw leh awˬ hpawˇ htaꞈ nyi ma maˇ sha leh awˬ hpawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ deˇ gaˇ ve, awˬ hpawˇ htaꞈ dawˆ gaˇ ve, awˬ hpawˇ htaꞈ jawꞈ gaˇ ve, leh awˬ hpawˇ htaꞈ chiˇ jawˆ gaˇ ve, awˬ hpawˇ htaꞈ chiˇ chuˬ gaˇ ve chi, yawˇ te maˇ g'a awˬ hpawˇ htaꞈ. Chi pa taw yawˇ beuꞈ ve nyi ma zuhˆ ve ve chi yawˇ nyi ma hk'aw keu a ve pa taw leh, awˬ yanˇ ve chi yehˇ ve chi teˇ pawˆ le te toˇ laˇ k'o, yawˇ nyi ma shuˍ shaꞈ leh beuꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ tawˆ la laˇ ve pa taw yaˇ oˇ ve htaꞈ yaꞈ ve law ce k'o. Te k'oˆ gaˇ ve awˬ nyi ma zuhˆ ve chi yaˇ ehˉ yawˇ htaꞈ te piˇ maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hpawˇ htaꞈ nyi ma zuhˆ a ve oˇ ve pa taw leh yaˇ yaꞈ ve. Hk'e k'o Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ le, ngaˬ hui awˬ hk'aw beuꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ a pa taw leh, chi hpaˇ maˇ heˆ kaꞈ oˇ teˇ g'aˇ ca beuꞈ, oˇ teˇ g'aˇ maˇ heˆ kaꞈ mawˇ teˇ g'aˇ ca beuꞈ a ve pa taw leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Chi teˇ hk'aˇ ca tawˆ la, oˇ teˇ hk'aˇ ca tawˆ la ve chaw kaꞈ la ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, beuꞈ ve chi ve ngaˬ hui yuˬ tiˍ g'a tuˬ ve le. Beuꞈ ve chi ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ ve, mvuhˇ nyi maˇ k'ai tuˬ ve, venˇbaˆ hpehˇ piˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw, kaˇ naˉ uiˍ ve 7 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Shu htaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ k'oˆ ve le. Nawˬ hui htaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ maˇ taˍ tuˬ ve. Chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh, htaiˇ hkawˇ k'o laˇ oˬ k'o venˇbaˆ taˍ k'oˆ ma, venˇbaˆ taˍ ve k'oˆ ve maˇ le, htaiˇ hkawˇ k'o ตัดสิน. Shu htaꞈ suhˉ jehˬ ve hk'e le k'ai ve naˉ, oˇ hk'e taˇ te k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, suhˉ taˇ jehˬ awˬ maˇ k'oˆ mehˍ laˇ G'uiˬsha chi. Yeˍsuˆ chi, shu htaꞈ taˇ ตัดสิน k'oˆ ve k'o, a ma pa taw le le. ตัดสิน maˇ hpehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. A ma te leh shu htaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ k'oˆ ve le, a ma te leh shu htaꞈ suhˉ taˇ jehˬ k'oˆ ve le. Nawˬ ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw toˉ laꞈ lonˉ cawˬ ve htaꞈ g'awˬ baˬ shiˍ htaˇ, shu ve mehˆ hk'aw mehˆ hpfuhˇ cawˬ ve biˆ baꞈ k'oˆ ve k'o, Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ chehˇ k'oˆ gaˇ ve a. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ kuiˬ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ chi htaꞈ hk'a dehꞈ gu g'a heˍ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ ve cawˇ ve chaw daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ la htaˇ, nawˬ huiˉ ma ve awˬ pa awˬ kui chehˇ ve, nawˬ huiˉ ma ve awˬ chawˇ awˬ pa awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ ga piˇ tuˬ le. Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ. Maˇ heˆ law k'o hk'e leh a, nawˬ huiˉ ma mehˆ shiˍ hk'aw toˉ laꞈ lonˉ keu a leh a, shu ve mehˆ hpfuhˇ a, shu ve mehˆ shaˍ a laˇ haˉ la laˇ, nawˬ ve mehˆ shiˍ hk'aw mehˆ hpfuhˇ geh ve biˇ la k'o, a shu teˇ g'aˇ ca te tcuh haˆ tuˬ le k'o, yawˇ mehˆ hk'aw toˉ laꞈ lonˉ suhˆ hteh lonˉ keu a ve a. Nawˬ mehˆ hk'aw mehˆ hpfuhˇ chi yehˇ ca biˇ la k'o, a shu teˇ g'aˇ ca te tcuh tuˬ le. G'uiˬ kaꞈ g'uiˬ yawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ vaˬ le. mehˆ hk'awꞈ mehˆ hpfuhˇ biˆ laˇ ha laꞈ k'oˆ leh yawˇ htaꞈ nyi leh yawˇ mehˆ hk'awꞈ toˇ laˬ lonˉ k'awꞈ hkaˇ ve suhˆ hteh lonˉ k'awꞈ cawˬ ve k'awꞈ mawˬ k'o nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. G'uiˬ yaw jaˇ vaˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ ve awˬ to maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ huiˉ maˇ awˬ hk'aw cha kuiˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ huiˉ maˇ awˬ hk'aw lo maˇ biˇ sheˍ ve awˬ ceuˬ chi biˇ la tuˬ daꞈ la tuˬ ve, ngaˬ huiˉ maˇ g'uˇ suhˉ gu sheˍ htaˇ, ngaˬ huiˉ maˇ ve pa haˉ ngaˬ huiˉ maˇ g'uˇ suhˉ kehˇ sheˍ htaˇ, shu ve pa haˉ kehˇ piˇ, shu htaꞈ ga piˇ tehꞈ choˬ kaˬ lo k'oˆ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te maˍ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ shaꞈ teꞈ te tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve awˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, Kaˍiˉnaˆ nyi ma zuhˆ jaˇ ve pa taw leh maˇ caˉ daꞈ daꞈ ve Aˍbeˍlaˆ yawˇ ve awˬ nyi paˍ kaꞈ yawˇ k'awꞈ dawˆ pehˍ ve, yawˇ nyi ma zuhˆ ve pa taw leh, yawˇ beuꞈ ve pa taw leh, yawˇ beuꞈ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha yawˇ ve tuˉ taˇ tuˬ awˬ paˇ haꞈ yuˬ laˇ leh, chi pa taw leh G'uiˬsha yawˇ a yeˇ te daꞈ leh G'uiˬsha yawˇ k'oˆ daꞈ leh G'uiˬsha geh yawˇ ca hawˍ daꞈ tuˬ ca te ve maˇ heˆ. Beuꞈ jaˇ ve pa taw G'uiˬsha beuꞈ leh nyi ma zuhˆ leh yawˇ ve awˬ nyi paˍ tiˉ yawˇ cehˇ kaꞈ maˇ yaꞈ yaꞈ ve, Aˍbeˍlaˆ yawˇ k'awꞈ dawˆ pehˍ ve, nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ chi chaw yaˇ chi hk'e te loˍ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui yuˬ tiˍ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ a shu yawˇ ve awˬ to cha kuiˬ yaꞈ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui daꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˇ ngaˬ hui k'awꞈ ga piˇ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to cha kuiˬ, ngaˬ hui ve awˬ to maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui kehˇ maˇ g'a sheˍ law k'o, shu ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ taˇ ca kehˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve chi awˬ hk'a leh, beuꞈ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aˬ kaˬ lo laˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve pa taw leh, beuꞈ ve awˬ ceuˬ chi tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve ceˇ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawˍ daꞈ la leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawˍ daꞈ la laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawˍ daꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shaꞈ teꞈ te tuˬ, nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo maˇ uˉ peunˍ tcuh tuˬ, nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh, awˬ leh meuˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la g'a tuˬ te tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le ngaˬ hui haꞈ shaˇ ve Kaˍiˉnaˆ hk'e le beuꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ tiˍ leh g'aˇ hteꞈ haꞈ shaˉ leh g'aˇ hteꞈ uiˍ la tcuh chehˇ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui hpehˇ baˬ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a leh, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ la leh, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ gaˬ la ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ te te. Nawˬ lehˬ teˇ ceuˬ le htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ, chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ nawˬ te hpanˍ taˍ ve hk'e, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ taˍ ve, yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve hk'e le, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le a shu yawˇ ve nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tiˍ g'aˇ leh, venˇbaˆ hpehˇ piˇ daꞈ g'a leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ ga laˇ tuˬ nawˬ geh lo lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ, teˇ pawˆ pawˆ nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aw lo chehˇ maˇ g'a ve, nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ve a loˍ hk'aw k'awꞈ chehˇ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh, yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ-oˆ. Teˇ pawˆ pawˆ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw leh, beuꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˆ maˇ g'a, nawˬ ve a loˍ hk'aw lo chehˇ maˇ g'a ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ nawˬ piˇ laˇ leh, nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi mawˬ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve htaꞈ k'awꞈ ponˬ g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ haꞈ k'aˉ leh gaˬ la tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ uˉ peunˍ leh gaˬ la chehˇ ve awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ yuˬ ponˬ laˇ-oˆ. Ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha loˍ ve hk'e le, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ lo awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˉ htaꞈ nyi mawˬ leh, nawˬ ve kanˉ awˬ pon dawˇ nawˇ leh taˇ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo, ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi pun ha pun nawˬ ka tiꞈ cawˬ taˍ ve hk'e teˇ g'aˇ le hk'oˆ lo awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ laˇ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha bon geh. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.